Aino hai sari kaham Tripura sarok tei Tripura tongnai jotto takuk buku songno sang sini khabai norokno hambaya phairu sini o video sang tini video phaimani wngkha amasi sini yago uskango bo kaisa case phaijak tini o phaijak sang video phai norokno sanani musungmani amti kunu kogya but ma video phai tongo tangai hingga kai naidi adino tamongkha sini khoroksa bru ni community ni khoroksa sini takuk bomong to salia kai bo hamjagoi tongkha hanai khanaka bini statement to khanamani yagolo bo busukke bujaka Bangalore hasteo local bai bujaka ba bini je tubi phaimani borok bo kaija gyako abo so sungsaimano asuk jora tei Bongka sorry nana ni kogna mathakman bagoi je case sangpur china sokpai mane kaisa abo tin Tripura ni riang bini mungno ang discuss khaili tabo joton buskango a case no toi chungkok salai tongo tabo sungir phaimani currently video to buinai kaisa no chung jotono puri busa charani kurui tongani kurui kaham chumani kaham kurui ne chung hatrasto phailai so wiro kam khlainai chinnogo ama babu family no hisabe suban bagai bat sungiro phaino go je sung kurini bangoi sung kam haimano surungu kahamno surungu joto surungu ngaja do aba asuk sale mia pron je case sinaro sobo mane bo je khnamon motakle bo kuno buri rok ba kisa bini problem tongu ang pura sabai salia onar na hangla bazar sawano on next video go sabai salia bini buri rok ba kisa problem tongu as per bini statement bana je kol ang boy personal kok saka je bujak nei bai bo to makle bujak kha priya mungsakla bujak khabo bona bui nai bolong kinara khibi ka bujak tuja khini nai bar bo khilia bini kapal kaham bo busai thangka je tigipan thangai ne ta hospital bo medical tongu bithi sai tongu bona asukala bukha che aboman jaga wo borong tongu borong in the sense sin borong no mane riang dofani borok riang dofan borok bru dofan borok ingla bono bukha borong loga nepali mangni tongmani nepali logo bukha tungjenungmon modekla logato a grupo buman grupo buri logo tongmani so video no kasina video tong full footage tongu abon ma sao je chini monai phang to dara phang to kaka mama yong je phang je phadraste phaine rok please nara kisa ni sagno safety ka tonglai di kaham jaga nai nugui tonglai di bu jaga thaka nung kasanai bu jaga kasa nung saimanjak nung bu metrodong jak nung metrodong mon phang nung phadraste phayo kam eklen bagai so bas kango aso bai kono incident kotor onya tini sung awareness kaisa sung mas hawar mani khok sung ta uje kok saleman sung asu salemang tabuk just ang a case ni babai kok sai bayang babai je bujak nai bai bin condition ekdom kharab ong tabu nora sukano nai pugui nai tongmai angakla madara sota phaidi abono an koklai si nora ni jin sang ni ji muthagoi tongmalia ni ji surungui tongmalia borok bai kurungui tongmai ekla madara sota phaidi sung kha sin khao nango yogo kha sao sung khayo go sini tani khayo ngla nara go sini borok jotan sini borok jesu ni sini nang je jaga puja go je jaga khogja je jaga romja je police bitango case sinara phayo ngesung saimano sao tamoi tong sabur thangi tong to eka tang le tini bus kango please jesu cherai rogong to ani ongkran cherai burui chela jotan nang request kayo padrasto phaika matlab norok nai nugui nai ni jin safety tui tong lai jadi aikla je incident mani incident ai taung to bus kango jotoni no khawa hamjangma tongu thui tongu ama babu nogo tongu boje asre bujak mani bin ama babu busuk khamai tong kabui tong ana kolhle kabui tong tabu sar narak kise tekapar nai gadi an cycle polo de lang bo kok saka ang bono saka ni puila kan ni first step no hammani pore bodo tak thangmaya aba ang saimaya bodo hospital amman pora police thanginai police FIR khaidini sadar bona to asungno jotro na hambai sin Tripura sarak sin Tripura do pani jesuk phaimani borok Bangalore hasteo Chennai Hyderabad Kerala Delhi Mumbai jao tongphano nijini safety tui tonglai di ang ani every video ang amon kokte sau nijini safety nijini jago nai nugui tonglai di asungno salmu junga hambai nang sama bagai prantos belaikara hambai tabuk
samani kong ka amose tabuk suk jora tei sini ago je khobor phai tongmani YBA team rok YBA group rok borok